Вылысь вуктыд ӝытмес. А, тани вакчияк вераны вань мынам. Марым ёросысь Марымов Марым Марымович алигес туж мур малпаськыса марымаса пукиз. Малпаськон мугез но туж аспӧртэмлыко но философской вал. Уже вӧлтэм дыръяз весь-весь диван вылын пуке, яке телевизораз учке со дыре, яке мар. Ну, в общем, туж визьмо кыӵе ке но программаос учкыса, кыӵе ке но туж визьмо малпанъёс вуттӥз. Туж мон уг тодӥськы, мар учкиз. Озьы ке но, тани кӧня ке нунал ини йыраз солэн таӵе малпан курадӟытэ. Кышномурт, пе, ӝыны юрт. Ну, валасько мон, азьло вакытъёсы кышномурт зэмзэ но ӝыны юрт вал, малы ке шуоно, басьто вал бадӟымзэгес, кудӥз зэмзэ но ӝыны юртэз басьтэ вал. Ну, али-то мар, на вообще векчи, сюбег, нормально. Ну, вань пиосмуртъёс одӥг кадесь, пе, кышномуртъёс вал, шуо. Так кызьы соос одӥг кадесь, вань пиосмуртъёс, учке асьтэос. Озьы луысал ке, нылкышноос сыӵе ке мар бырйиськысалзы. Соос татын ик бызьысалзы, ӵуштаськем гуртысь ог кутскем ведра мында аракы юыны быгатӥсь Кузьпеть Петырлы. Яке отысь ик Куальтырес гуртысь чибиньлы кышкась Кышъям Миколэз. Отын ик бызьысалзы, дак монэ вообще кыӵе ке мар бырйиз, о, кыӵе ке мар. Катя бырйиз кампетъёсын сяськаос нуллыса. Ну, озьы ке но, ярам, со сярысь вераськон али ӧвӧл. Ну, та кышноос котьку но пиосмуртъёслэсь вылӥгес луыны тыршо. Визьмогес но, быгатӥсьгес но, тани адӟиды асьтэос. Тани алигес Марым Марымович кышноезлы шуиз: кузь йырсиед, пе, нош визьмыд вакчи, мар малпаськоды. Огсиез ӵуказяз ик, парикмахерское кошкиз, йырсизэ ӵышкиз но, табере визьмогес аслыз кожа, так визьмыз тазьы луэ. Мон но вала со кышномуртъёсты. Кема кылиз Марым Марымович та малпанъёсты понна сюпсьыса. Умой-а, яратон огсиез туннэ лумпытлы уже кошкемын, люкетӥсь ӧвӧл, мар-о, воргоронлы ӧвӧл гуртын, озьы ини, туж ик луоз ветлэ. Озьы малпаськытозяз нуназеян дыр но вуэм. Сое Марымович кӧтызлэн кольтыр-кольтыр крокодил быдӟа кесяськемысьтыз валаз. Амалтэк султоно луиз, сютэк луыса вань кужмыз быроз, малпаськыны маза ӧвӧл ни та. Гызмытӥз ини секыт малпанъёсыныз кышно пал. Тьфу ты, татын но ява кышно пал, татын но воргоронъёсты паськытӥллям. Ярам, хоть воргоронлэсь сэрегзэ возьматэ вал, а то кышномурт улля но, мын но тодӥське, кытчы мыноно. Мар ке но куртчон вань дыр шуыса, Марым Марымович гур азьысь утчаськыны кутскиз. Ага, окси тани ӝук пӧзьтэм, ярам, воргоронэз понна сюлмаське, кыӵе зарни оксие. Яратон куспазы но кузь сютэм уз кельты. Только мар ай та сиён, ӵапак сылалтэк, но мыжтэм шек. Дыртыса дасям дыр, я, ярам ини, сылал поныны уз вӧтэ. Кӧтсэ тырем бераз Марым Марымович азбаре потано кариськиз. Ог час ке но омырен, пе, шокано. Оло, малпаськон гозъез но мукет сямен сэрттӥськоз. Азбарысен Марым Марымович валаз, пелез кесяськымон кесяськемез кылӥз. Парсьпиез кесяське. Э, шайтан басьтон, окси нуназе вераз вал, парсьпиде, пе, сюдоно шуыса. Тьфу ты! Кузь тыр-табыр гуртаз пыриз но утчаськыны кутскиз, мар-о та. Шедьтӥз, миска шобретъёсын берыкъяны кутскиз. Мар-о та, сӥльын шыд? Али гинэ Марым Марымович валаз, парсьпилы шуыса дасям вылэм ӝукез, а со дак быдэс пуньыосын сиыны кутскиз ни вал сое. Тьфу, та кышноос. Умой-умой валэктыны сётэмзы но уг луы шат. Гожто вал, таиз тыныд, таиз парсьпилы шуыса. Ну, мар-о. Я, ярам, кемалась ини Марым Марымович малпа, дышетскыны кулэ шуыса, вылӥ образование, пе, басьтоно. Нош кыӵе факультетэ пыронэз но тодэ ини, удмурт университетын, пе, вань кыл узбыр факультет. Таиз туж тупась мар ке. Экзаменын Марым Марымович вань вылӥ, валтӥсь профессоръёсыз кылзыны, куньдытыны быгатоз. Малы ке шуоно, кыл ортчыт. Нош кышно быдэс юрт бере, огназ но улыны быгатоз. Одӥг гинэ яратон кузпалэз дышетыны мочез тырмоз ай.